De Jung fruach siene Ma: "Ma, waut es een Dachs?" Dan sajcht de Ma to däm Jung: "Een Dachs, daut es dien Pa, waut oabeiden deit, soo. Daut es daut, waut dien Pa emma buen deit doa." Dan sajcht de Jung: "Es daut nich een Tia?" "Na jo, daut es een grootet Tia, oba daut es dien Pa. Dien Pa es een grootet Tia, oba daut es dien Pa un deswäajen motst du däm respektieren." Aulsoo de Jung meent nich von daut de Pa een Tia wia, sonda Dachs, aus daut nich een Tia wia. En Spaunisch een tejón. Veleicht fa manche weinja vestentlich. Een kjlienet Tia, waut soo, waut weinich bekaunt es. Dis Dachs es een Tia, un daut es nich een Dak. De Ma haud jedocht, daut wia een Dak. Soo foaken, wan wie waut nich rechtich vestonen, dan erkjläa wie daut, waut wie vestonen haben, un nich werkjlich daut, waut de aundra jemeent haft. Soo foaken haben de Kjinja Froagen, un daut jeft Elren, dee vestonen daut emma soo to dreien, daut de Partner, daut de Fru de Domme, de Ma de Domme es, ooda de Pa de Domme es, un daut nich to nutzen fa de Kjinja, soo aus dise Ma daut deed: "Na jo, daut es uk een Tia, oba es dien Pa noch." Soo, woo brukst du diene Kommunikation, wan du irjent waut nich vesteist? Best du bereit to froagen? Foaken haft maun Angst, waut woaren de Menschen denkjen, wan ekj froag? Waut es, wan ekj mien Kjint saj: "Ekj weet nich, waut een Dachs es. Ekj vesto daut nich." Na, vondoag em Internet kaun maun aulsoo aules seenen, waut daut bediet. Un soo leicht kaun maun dan finjen, waut daut es. Ooda maun kaun aundre Menschen froagen, un daut es uk kjeene Schaund, eent to sajen: "Weetst du waut, ekj weet daut eefach nich." Woo sent de Auntwuaden aun diene Famielje? Vesieekjst du dän Toon soo to häwen, daut daut Fräd brinjt? Een Maun wia soo, daut jiedet Mol, wan hee met aundre Menschen räd, wia hee sea frintlich. Oba jiedet Mol, wan hee met siene Fru räd, dan haud hee een Jesecht soo, daut dee gaunz enjeneit scheen. Un de Emotionen von de Fru wieren aulsoo kaput. Soo manche haben daut kloa en de Famielje, wua ekj miene Kommunikation, mien Vehältnis soo moak, daut de aundra weet, ekj sie hia ziemlich hecha un aul de aundre sent läaja. Mien Partner un miene Kjinja, dee sent doa irjentwua läaja, wiels ekj sie hia irjentwua een hechret Niveau. Ooda kaun ekj sajen, wan ekj hecha well sennen, dan mott ekj mie deemootjen. Wiels ekj jleew aun de Bibel. Ekj jleew daut, waut de Bibel sajcht, daut de Jratsta saul de Deemootja sennen. Ekj jleew daut, waut dee sajcht, obwohl daut jäajen miene Jefeelen jeit, oba ekj woa bereit sennen, daut, waut de Bibel sajcht. Ooda woa ekj eefach daut emma no miene Jefeelen norannen un jiede Jeläajenheit utnutzen, daut kjindisch to doonen? De Bibel sajcht ons en 1. Korinta Kapitel 14, Varsch 20 soo: "Breeda, blieft nich Kjinja en june Oat von to vestonen. Siet Kjinja em Schlajchten doonen, oba em äwajen vestot daut soo to doonen aus vestendje Menschen." Siet nich Kjinja en june Oat von waut räden ooda von june Kommunikation. Siet Kjinja em Oat von Schlajchten doonen. Aulsoo, waut bediet daut? Daut Kjint, wan dee waut, dee sajcht: "Ekj näm mien Spältich un go no Hus un ekj kom nich mea." Om een poa Minuten, om eene Stund es dee wada doa un spält wieda, aus wan nuscht jewast es. Un Menschen sajen: "Ekj weet noch krakjt ver 3 Joa, ekj weet noch krakjt dan un dan, waut du dan sätst, un daut woa ekj die niemols vejäten." De Bibel sajcht, daut sie nich soo. Bliew nich kjindisch. Manche Menschen sent groot jeworden em Kjarpa, oba bennen en äare Jefeelen, en äarem Jeist sent dee gaunz kjlien jebläwen. Nich wiels dee nich daut Potenzial ooda de Mäajlichkjeit haben, sonda wiels dee too eejenkoppich wellen sennen. Ekj well soon Dickkopp haben un ekj well daut derchsaten opp miene Oat un Wies. Un ekj woa daut nich soo doonen, aus de Bibel sajcht. Mie es daut wichtich, ekj hab daut emma soo jedonen. Wan de Bibel nu krakjt mol waut aundret sajcht, dan hab ekj rajcht un de Bibel woat sikj aul no mie no fugen, wiels ekj daut Zentrum von dise Welt sie. Ooda kaun ekj uk sajen: "Nä, wacht mol. Ekj woa seenen, waut Sach venenftich to vestonen." Wan wie eene Sach vestonen, es daut foaken aul äwa de Halft jekjläat. Saj: "Ekj well die dolla vestonen lieren." Woo jeist du met dienen Partner om? Woo jeist du met diene Kjinja om? Best du eene Persoon, waut vesieekjt to vestonen, wuarom dee de Sachen soo deit? Ooda wellst du bloos daut eefach opp diene Oat un Wies to doonen un ekj hab daut emma soo jedonen? De Bibel lot ons en, nich kjindisch to sennen, oba eene Oasoak to bilden un to läwen en onse Seel, es daut wichtich, daut Oole to vejäten, un em Schlajchten sent Kjinja to sennen, un em Gooden sent riepe Menschen to sennen.